Glej, da letos ne pozabiš na Valentinovo. A si mi že zbral darilo? Jaz še vedno ne vem, kaj naj kupim za Valentinovo. Radamo tako praktične stvari, kaj za kuhat, seči stil. Kako prosim? To me bo fentala. Po moje imam cunje. S cunjami pri ženskah ne moreš spati. Ampak, a ti veš, koliko imam jaz cifro? Zelo lepo. Vse boš ti skrbel zanje, a ne? Tega si mi dal že ful velik za božička. Kaj so to? Pastirski štumfi? Big Bang za Valentinovo? No, vidiš, pa ti je ratal. Hudo, to je to. Big Bang.